au nei le tu ma le ola, o le wha tu mai a te au. E ngā toro mo e wha tu mai a te au, e le oti lava e o le wha au. E le suako ma le aru me ngā kia, nā tu pesi vi inga le tua. Tu malava e meseli, ia le ainga. O le mawalava le lupe se mea mapu ai ona vai. O na toi foi mai ai lea o ia te ia le waa, a wasa ia le vai i le funga ele umma. O na apa atu lea o lona lima matango iai, ma au mai ia te ia i le waa. O na toi faltalitali lea o ia nisi aso e fitu, o na te tuina atu lea ia o le lupe ai le waa. Ua te foi mai ia te ia le lupe le afi. Whaauta foi o ilona ngutu le lau o liwe mata. O na iloa i lea e noa. Ua papau le vai i le lalolangi. O le upu a le li. Ua le moa le lupe se mea mapu a iona vai. O na tue fo ia i lea o ia i lona matai.
o le tala manino ma le tala malama le tala ia noa ma le lolo i le whainga malanga ma le o ese atu o noa malona awa inga le waa ia sa umisi taimi o le whainga malanga pe tai na alu o whapea noa ia atonu aiwa papau le vai o na ia whaalele lea na mua whaalele le o reva pe tai ane wa luantua le o reva maalua ia le lopo o whia o whafo o iai ia o na toe whaatali lea ia so i fitu tangotu leo noa le lupe o whaalele lea la ua lele le lea le lupe wha mai le ai ase mea e ono mapu ai vai le lupe po se la au e ono tu ai se ia malo lo ai tasi ale mea na o il manatu o le nei manu le lupe e sili ale tue foi i lona matai ia noa tue foi o nae mapu ai o le ale mea na whaia e noa na vaia e noa le lupe o foi atu o na tango atu lea wa apa atu ma au mai ante ia le va e whape nā le soifuanga ma le o langa le nei tante o lupe na whaalele mai e le entua le lalo langi a le lupe le le entua lano sefo le na whaalele mai le lalo langi se e whai o na tiute ma o na whaiva a le whauawina o le tala le nei whai mai na tue alu le lupe ai tue fo i mai loa ma le a lau o live mata i lo nganuku lo na ngutu o le ale na o le moli mau le na wa i loa i noa wa papa ula le vai le wa sau ia le lupe ma le lau o live o le ale moli mau o lo alu ma sefo ma lano lea sa maua fa matalanga i to ina o le tangata ma tautia le tangata ne o lano tautu o lotu le fia se mea fa le tonu a moli mau ia le la wa ia ao le antua lona nganga ia tanto talo tanto uma o lupe na fa lele mai le antua ile la lo langi ala alimenta wa ile antua tanto watu ma le lau o olive o le ale lau o olive moli mau o tanto ngaluenga moli mau i mea sa tanto faia ile nei la lo langi ia ona tanto mo lea o le manuia i le langi le ola e whaava vau. Ia wha maa whanawhanaina e le tua, wha mai seina fo i le nganga o le tua le pai o le ainga na lua. Ia le sunga le ao ma le whalitua, ia wha pia fo i le no whaalo ma le pai o le ainga. E mai se fo ia o le tanto e ka le sia ma le nu. Ia wha manuia tele le antua le tanto wha fonga ma le whalongolongo, fa malsi au mai a tātou i le nei lama tae au, si o tātou te talu. Fo i atu le viinga i atu alo mātou te maa. A wale nei lama tae au fo o mātou o le whai mai le manuia. Fa aftai wai fo ai le nei aso e wha opopo i as whaitau ina o le soifua ma le ola. Fa aftai le rie le mātou pot potoa i laluifo le nei malu. O mātou a mataina sauninga a mata o toi sauninga o lo mātou te mānei, o laua wauna i a lano sefo, o lau lupe na e wha lele mai i le lalolangi, ina ia to e fo i atu e male moli mau o ana ngā nuenga. Mātou te tālo le alie, angalele mai la wa fio, taimila a mātou whai malangatu lunga wala, moli muli atu lo na sai o mātou nu mare a inga, ia whapea na mua au muli au lo nganga pa ia, e ui lava o ala o whaingofi e au ala ia il mātui ma le māngau ma le mai whalawea au. Angale le mai whamanuia i mātou o au mafuafuanga le toi sauninga le tamale nei aso i au o manu mea au mai lo fantasi mai. Ia whapa ia i mātou ma whamanuia i mātou whamawhana whanel no whaalo ma le ainga mai mātou malava. O le tatalo ma le olenga le li e whapenana whawanoa se no fuanga lau au ona nei i lau malo le ola e whawawau. Lau lava sua whapele Jesu Keriso ma te ole matatalo atu e nei. Amene. Tātou whai ule vi inga o le tua.
mea mamanatu ai. Leo leo ne tandu lodo atu mo tatu mafofau ya Keriso Yesu. Lunga tatu malavale ni yasu maso ma. Family angle tukul tuma le onna le mana uma. Ile suafol tuma le alu male anganga pa ia. Amen. Leo Manatu le mafutana o emagu o emanatu amaita o tu mawita ilo fatu Sao se aso, tato e fiava.